Míayi ŋgɔ. Bonjour, Alléluia. Vous êtes les bienvenus dans le grand culte d'action de grâce, suivi d'appel de fonds de la paroisse Cité de David de Sada à Atakpamé. Vous êtes les bienvenus. Vous connaissez déjà le jeu. On tapote, on commente et on partage. Nous sommes déjà dans le temps d'adoration et là, il n'y aura pas trop de bruit. Alors, si vous ne voulez pas que je fasse du bruit, là, tapotez tranquillement et puis c'est fini. Là, je vais vous laisser, vous allez suivre en esprit le culte. Merci. Pour les premiers j'aime, Dieu vous bénisse énormément. Je suis Corneille Gabon. La modération ce matin, il y a la sœur Juliette et le frère Roberto. Suivez sur notre compte alléluiamonde.tv la grande fête des moissons, édition 2026 de la paroisse Saint-Raphaël de Kwame. Soso, bonne arrivée. Pour tous ceux qui veulent suivre le culte, la moisson de la paroisse de Saint-Raphaël d'Adidogomé. Allez-y sur notre deuxième compte TikTok. Je crois bien c'est déjà disponible. Voilà. O Kristo, ye fia. Masubɔ wò ɖaa. Nye ŋusẽ kple nye kekeli. Enye kɔkɔetɔwo ƒe kɔkɔe. Amen. Pour tous ceux qui veulent suivre notre culte sur la paroisse Saint-Raphaël d'Adidogomé, c'est déjà programmé, c'est déjà accessible. Voilà. Yarama. Église du christianisme céleste, Tata Félicité, Félix Chéri, c'est l'église du christianisme céleste, paroisse Saint-Raphaël d'Adidogomé, paroisse Cité de David d'Atakpamé Sada. Que Dieu soit loué, merci beaucoup, fille chérie, c'est ça, non? Ok, merci, que Dieu vous bénisse, bon culte, merci beaucoup. Le culte sur la paroisse Saint-Raphaël d'Adidogomé, c'est déjà disponible comme vous allez pu y trouver. Regardez ici, vous allez cliquer sur ce live, vous allez pour rejoindre la paroisse Saint-Raphaël d'Adidogomé Yokwe en ce moment. Vous voyez, vous suivez actuellement le culte sur ce site ici. Maintenant sur le second site, vous allez cliquer ici. Voilà, ça c'est Adidogomé Yokwe. Alléluia Mon TV est en direct là-bas sur la paroisse Adidogomé Yokwe. Vous pouvez suivre le culte là-bas aussi. Ici, c'est à Atapame Sara. Merci. Elia, Michael, Hallelujah, Jesu. Mokwe Kristo. Elia. Yenye maua. Bien-aimés en Christ, l'heure est sonnée pour nous tous. Pécheurs que nous sommes, nous allons tous rentrer en nous pour pouvoir demander par supplication. C'est à cause de cela que Jésus est monté sur le calvaire. À cause de moi et toi aussi, de nous tous ici, nous allons aussi la voir au 251. Oh Dieu, aie pitié de nous dans ta bonté. Oh Dieu, aie pitié de nous dans ta bonté. Selon ta grande miséricorde, efface mes transgressions. Selon ta grande miséricorde, efface mes transgressions. Lave-moi complètement de mon iniquité. Lave-moi complètement de mon iniquité. Et purifie-moi de mon péché. Et purifie-moi de mon péché. Car je reconnais mes transgressions. Car je reconnais mes transgressions. Et mon péché est constamment devant moi. Et mon péché est constamment devant moi. J'ai péché contre toi seul. J'ai péché contre toi seul. Et j'ai fait ce qui est mal à tes yeux. Et j'ai fait ce qui est mal à tes yeux. En sorte que tu seras juste dans ta sentence. En sorte que tu seras juste dans ta sentence. Sans reproche dans ton jugement. Sans reproche dans ton jugement. Voici, je suis né dans l'iniquité. Voici, je suis né dans l'iniquité. Et ma mère m'a conçu dans le péché. Et ma mère m'a conçu dans le péché. Mais tu veux que la vérité soit au fond du cœur. Mais tu veux que la vérité soit au fond du cœur. Fais donc pénétrer la sagesse au-dedans de moi. Purifie-moi avec le sang de Jésus-Christ et je serai pur. Purifie-moi avec le sang de Jésus-Christ et je serai pur. Lave-moi et je serai plus blanc que la neige. Lave-moi et je serai plus blanc que la neige. Annonce-moi l'allégresse et la joie. Annonce-moi l'allégresse et la joie. Et les os que tu as brisés se réjouiront. Et les os que tu as brisés se réjouiront. Détourne ton regard de mes péchés. Détourne ton regard de mes péchés. Efface toutes mes iniquités. Efface toutes mes iniquités. Oh Dieu. Oh Dieu. Crée en moi un cœur pur. Crée en moi un cœur pur. Renouvelle en moi un esprit bien disposé. Renouvelle en moi un esprit bien disposé. Ne me rejette pas loin de ta face. Ne me rejette pas loin de ta face. Ne me retire pas ton Esprit Saint. Ne me retire pas ton Esprit Saint. Rends-moi la joie de ton salut. Rends-moi la joie de ton salut. Et qu'un esprit de bonne volonté me soutienne. Et qu'un esprit de bonne volonté me soutienne. J'enseignerai tes voies à ceux qui les transgressent. J'enseignerai tes voies à ceux qui les transgressent. Et les pécheurs reviendront à toi. Et les pécheurs reviendront à toi. Oh Dieu. Oh Dieu. Dieu de mon salut. Dieu de mon salut. Délivre-moi du sang versé. Délivre-moi du sang versé. Et ma langue célébrera ta miséricorde. Et ma langue célébrera ta miséricorde. Seigneur. Seigneur. Ouvre mes lèvres. Ouvre mes lèvres. Et ma bouche publiera ta louange. Et ma bouche publiera ta louange. Si tu eusses voulu des sacrifices. Si tu eusses voulu des sacrifices. Je t'en aurais offert. Je t'en aurais offert. Mais tu ne prends pas un plaisir aux holocaustes. Mais tu ne prends pas un plaisir aux holocaustes. Les sacrifices qui sont agréables à Dieu. Les sacrifices qui sont agréables à Dieu. C'est un esprit brisé. C'est un esprit brisé. Oh Dieu. Oh Dieu. Ne dédaigne pas un cœur brisé et contrit. Ne dédaigne pas un cœur brisé et contrit. Répands par ta grâce tes bienfaits sur Céleste. Répands par ta grâce tes bienfaits sur Céleste. Bâtis les murs du christianisme céleste. Bâtis les murs du christianisme céleste. Alors il agréa des sacrifices de justice. Alors il agréa des sacrifices de justice. Des holocaustes et des victimes tout entières. Des holocaustes et des victimes tout entières. Alors on offrira des actions de grâce sur ton autel. Alors on offrira des actions de grâce sur ton autel. À l'Éternel la terre et ce qu'elle renferme. Amen. Le monde et ceux qui l'habitent. Amen. Car il a fondé sur la mer, affermi sur les fleuves. Amen. Il pourra monter à la montagne de l'Éternel. Amen. Il s'élèvera jusqu'à son lieu saint. Amen. Celui qui a les mains innocentes et le cœur pur. Amen. Celui qui ne lie pas son nom au mensonge et qui ne jure pas pour tromper. Amen. Il obtiendra la bénédiction de l'Éternel. Amen. La miséricorde de Dieu de son salut. Amen. Voilà le partage des générations qui l'invoquent. De ceux qui cherchent la part de Jacob. Amen. Or, élevez vos linteaux. Amen. Élevez vous porte éternelle. Amen. Que le roi de gloire fasse son entrée. Amen. Est ce roi de gloire. Éternel. Éternel fort et puissant. Amen. Éternel puissant dans les combats. Amen. Porte et le volento. Élevez les portes éternelles. Amen. Que le roi de gloire fasse son entrée. Amen. Qui donc est ce roi de gloire? Éternel. Éternel des armées. Amen. Voilà le roi de gloire. Jusqu'à l'éternité. Gloria. Gloria. Bubu na Tɔ kple Evi kpakple Gbɔgbɔ Kɔkɔe. Si tso gɔmedzedzea me va ɖe fifi me Nous sommes au temps d'adoration. On tapote l'écran, s'il vous plaît. Opa. Jésus Christ. Holy Michael. Dieu de notre fondateur Samuel Bilo Joseph Ochopa. Dieu créateur du ciel et de la terre. Dieu de nous tous. Éternel, ce matin, voici à ce jour glorieux. C'est toi qui l'as choisi. Éternel. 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 Pécheurs que nous sommes devant ta face. Nous ne méritons pas invoquer ton nom. Mais pourtant, à travers ta sanctification sur le calvaire, tu nous recommandes de le faire en ton nom. Éternel. Je laisse mes frères devancer mes aînés devant toi. En ce moment précis, si c'est à cause de nos péchés, Éternel, aie pitié de nous pour nous pardonner ce matin. Toute offense que nous avons fait entre nous les uns les autres, à travers le Dieu de Sopa ce matin, pardonne-nous nos péchés. Christ Emmanuel, nous laissons les différents diocèses du christianisme célèbre du Togo dans tes mains. Nous laissons les chefs régions du christianisme célèbre du Togo entre tes mains. Éternel, aie pitié d'eux. Aie pitié d'eux. Aie pitié d'eux. Toi-même présent dans ce monde, cela n'a pas été facile pour toi. Et comment cela sera facile à tes enfants que tu as mis devant tes brebis? Éternel, aie pitié d'eux. La saillie qui t'a été couronnée aux cieux, jusqu'à dans le saint ventre de notre bienheureuse Marie. Éternel, que ce pouvoir repose sur eux. Que cette force repose sur eux. Afin que pour la raison pour laquelle nous sommes venus, que cela fructifie, que cela porte de fruits. Tous ceux qui auront porté la main, Éternel, dès le retour qu'ils témoignent, dès le retour que le miracle se pose dans leur vie. Toute maladie dans nos maisons, dans nos foyers, dans nos activités, à travers cette messe éternelle, qu'il y ait de changement. Qu'il y ait de changement. Nous ne sommes pas venus comploter contre quelqu'un. Nous sommes venus pour prier, pour qu'il y ait l'unité du christianisme céleste et cône. Éternel, Éternel, aie pitié de nos responsables. Aie pitié de nos dirigeants du christianisme céleste du Togo. Quel que soit n'importe comment la colère qui est la reine, Éternel, ôte cela en eux. Afin qu'il y ait l'union entre tes enfants. Jéhovah, c'est toi le premier qui a pardonné. Tu es allé jusqu'à le septième ciel et tu as demandé grâce pour l'humanité sans distinction. Ce matin, je te demande cette sagesse et cette paix dans leur cœur. Éternel, que tes enfants arrivent à manger dans le même plat. Jéhovah, n'oublie pas tes enfants. La région des plateaux, toutes les autorités sont dans tes mains. Éternel, ce sont eux les porte-parole de notre chef d'État. Éternel, descends ta lumière sur eux. Descends ta lumière sur eux. Que la paix règne dans notre pays. Que la paix soit dans notre pays. Que la paix soit dans notre pays. Que toute violence dans notre pays, Éternel, balaie cela. Jéhovah. Bénis toute la population togolaise. Christ Emmanuel, tous les invités qui ne sont pas encore arrivés, présents comme absents, Seigneur Jésus-Christ, manifeste ta volonté. Que tout le monde qui n'avait pas l'idée de venir, jusqu'à le milieu, jusqu'au moment opportun, Éternel, pousse-les à rentrer dans cette clôture. Christ Emmanuel, nous laissons notre dignitaire de la préfecture de la Saint-Raphaël entre tes mains. Éternel, ne l'abandonne jamais. Descends ta lumière sur lui. Surtout la force de guérison sur lui. Surtout la longévité et la protection soit pour lui. Christ Emmanuel, toutes paroisses qui sont issues de lui. Éternel, qu'il y ait l'avancement pour cette paroisse. Qu'il y ait l'avancement pour cette paroisse. Jéhovah Emmanuel, tous les chefs et tous les pasteurs mondiaux, Éternel, sont également entre tes mains. Éternel, répands ta dignité sur eux. Seigneur Jésus-Christ, ne nous oublie jamais. Que ta volonté se manifeste ce matin jusqu'à l'éternité. Amen. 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 Au nom de Jésus-Christ. La prière du Père. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié. Pour tous ceux qui veulent Que ton règne vienne. Suivre en direct le culte sur la paroisse Saint-Raphaël d'Adidogomé Yokwe, allez sur notre deuxième compte TikTok, Alléluia Monde.tv. Vous allez suivre le culte là-bas en direct. Ici, c'est sur la paroisse Cité de David à Sada. C'est à Adidogomé. Merci. Je salue de passage mon confrère, mon élément, Amen. Alphonse Diamessi, depuis Adidogomé Yokwe à l'heure actuelle. Cantique numéro 7. Rosan 7. Verset Igbetu. Nyese wa Igbetue. Yiyi lɔ nyɛnyɛla do nɔ. Alléluia, chers téléspectateurs, nous sommes sur la paroisse Cité de David, à Sada, là où se déroule actuellement la grande fête des moissons, le culte de l'action de grâce qui est en train d'être célébré actuellement. On ligote, bonne arrivée. Didi ewe wa tewe. Jale jale lewe mi wetu. Jale lewe mi wetu. Esa soka bali. Esa soka bali. Jikoba la. Jikoba la. Hey. Jikoba la. Oh Dieu, donne tes jugements au roi et ta justice au fils du roi. Jugerai ton peuple avec justice et tes malheureux avec équité. Amen. Les montagnes porteront la paix pour le peuple et les collines aussi par le fait de ta justice. Il fera droit aux malheureux du peuple, il sauvera les enfants du pauvre et il écrasera l'oppresseur. On te craindra tant que subsistera le soleil, tant que paraîtra la lune de génération en génération. Il sera comme une pluie qui tombe sur un terrain fauché, comme des ondes qui arrosent la campagne. En ces jours, le jour fleurira et la paix sera grande jusqu'à ce qu'il n'ait plus de lune. Il dominera d'une mer à l'autre et du fleuve aux extrémités de la terre. Devant lui, les habitants du désert fléchiront les genoux et ses ennemis lécheront la poussière. Les rois de Tarsis et des îles paieront des tributs. Les rois de Séba et de Saba offront des présents. Tous les rois se prosterneront devant lui, toutes les nations lui serviront. Car il délivre le pauvre qui crie et le malheureux qui n'a point d'aide. Il aura pitié du misérable et de l'indigent et il sauvera la vie des pauvres. Il les affranchira de l'oppression et de la violence et leur sang aura du prix à ses yeux. Ils vivront et lui donneront de l'or de Séba. Ils prieront pour lui sans cesse, ils le béniront chaque jour. Les blés abonderont dans le pays au sommet des montagnes et les épices s'agiteront comme les arbres du Liban. Les hommes fleuront dans les villes comme les de la terre. Son nom sera toujours aussi longtemps que le soleil. Son nom se perpétuera. Par lui, on se bénira mutuellement et toutes les nations le diront heureux. Béni soit l'Éternel Dieu, le Dieu d'Israël qui seul fait des prodiges. Béni soit jamais son nom glorieux. Que toute la terre soit remplie de sa gloire. Amen. Ainsi soit-il au nom de notre Seigneur Jésus-Christ. À présent, nous sommes arrivés à la prière de trois personnes. La première personne sera le supérieur évangéliste Aboye Moïse, chef région Ogou Est Mono. La deuxième personne sera notre vénérable maman Philomène Oke Adogbenou. Et la troisième personne sera notre chargé de la paroisse, Monsinaï, Papa Gilbert, chef région Ogou Est Mono. À présent, prière. Jehova Jesu Kristi Oli Michael Michael mímọ́ bàbá wa àti Ọlọ́run wa ọlẹ́dàá ọ̀run àti ilẹ̀ ayé bàbá tó rán ọ̀ṣọ́fà níṣẹ́ àkókò náà tó agogo náà ó lò gẹ́gẹ́ bí ọ̀rọ̀ rẹ ó ti rí àwa níwájú rẹ lọ́jọ́ tí òní inú ìjọ Cité David fún ìrànlọ́wọ́ Ọlọ́run ọlá yín bá ti pọ̀ tó bàbá sọ̀kalẹ̀ dáríjì wá ṣerímò yàmọ̀ yàwá sí mímọ́ àwọn akẹ́ ọmọ rẹ ó tòsìn wá wájú tẹ bàbá yà sí mímọ́ àtúwájú wa ŋan àgbààgbà wa bàbá yà wá sí mímọ́ ọmọkùnrin àlẹ́ ọ̀tọ̀ọ̀tọ̀ bàbá yà wá sí mímọ́ ẹnẹ eba kò tóbi ọ̀nà bàbá yà wá sí mímọ́ náà yà sí mímọ́ tán agbára ẹ̀mí mímọ́ rẹ kó sọ̀kalẹ̀ kó bá wa gbé angẹ́lì ṣeré mo yà mọ́ angẹ́lì ṣeré mo yà mọ́ angẹ́lì ṣeré mo yà mọ́ ìkúnlẹ̀ ìbéèrè ọ̀kàkà kó yà náà kó ṣe bí lọ́jọ́ tòní yà sí mímọ́ fowó rẹ hàn ìyanu rẹ kó tì ayọ̀ kó jẹ́ tọ̀kankan wa gbọ́n àdúrà fàṣẹ Jésù Olúwa wa. Mímọ́. Jésù sísọ. Mímọ́. Holy Michael. Michael. Mímọ́. Alágbára. Mímọ́. Dáríjì Málẹ̀. Sọ̀kalẹ̀ wá. Dáríjì mí. Dáríjì gbogbo wa. Yesu ye. Akálejò ẹ̀dá síwájú. Bẹ́ẹ̀ni. Ogun èkó nílò tá lọ sí ẹ̀. Olúwa. Àbábẹ́ Saint Michel. Mímọ́. Ó ṣẹ́gun fún Joan. Àmín, Jésù. Ṣẹ́gun fún pápá ńlá. Àmín. Ṣẹ́gun fún màmá ńlá. Àmín. Ṣẹ́gun fún kóra yìí ńlá. Àmín. Ṣẹ́gun fún marírí ńlá. Àmín. Ṣẹ́gun akùnrọ̀jọ́ ńlá. Àmín. Màmá jọ ńlá ní. Bẹ́ẹ̀ni. Ọlọ́run ṣẹ́gun fún ńlá. Àmín, Jésù. Alẹ́kùnjọ́ ńlá ní. Bẹ́ẹ̀. Ọlọ́run ṣẹ́gun fún ńlá. Àmín. Àkùnrọ̀jọ́ ńlá ní. Olúwa. Ọlọ́run ṣẹ́gun fún ńlá. Àmín. Ó Yésù yé. Mímọ́. Àsìkò ẹ̀dá àsìkò ẹ̀. Bẹ́ẹ̀ni. Nígbà lélò bẹ́ẹ̀ lélò sí báyìí ẹ̀. Olúwa. Tá a pàdé dídé. Ẹ̀. Ọlọ́run jẹ́ tá a kó gbélé lánàá. Àmín. Wọ́n jẹ́ ká pè é lásán. Àmín. Jẹ́ ká lè gbọ́dọ̀ pa fà. Àmín. Títẹ̀ ìyanu ẹ̀. Àmín. Kókó ẹ̀ ŋà. Àmín. Ó Yésù yé. Mímọ́. Nínú òfò yẹn tí a na gbé bára ŋà. Ẹ̀. Ọlọ́run jẹ́ ká mú dídò tó sí náà ń gbígbá. Àmín. Nígbà gbọ́dọ̀ bá títí lọ́ máa tá. Àmín. Tí wọ́n gbọ́dọ̀ títí dòpin. Àmín. Ó Yésù yé. Mímọ́. Ọlọ́run náà ṣe é. Bẹ́ẹ̀ni. Àpò lágbára kàbó pọ́. Rárá o. Ní àwòkọ́ ṣe bínú bẹ́ẹ̀. Ẹ̀. Wọ́n náà kó mágbára tí tì sí tẹ̀ ẹ́. Àmín. Bá a ṣe kó yanu. Àmín. Ìyá máa ṣe bẹ́ẹ̀ kò máa ṣe gbó. Ẹ̀. Ọlọ́jà tó ń kún fún wa. Àmín, Mọ̀já ká Jésù. fura wa jẹ. Àmín. Ó Yésù yé. Mímọ́. Wọ́n lọ́wọ́ náà ṣe ìkà ó kó ẹ́. Bẹ́ẹ̀ni. Akẹ́ gbogbo ẹ̀ tá ń bọ̀ ẹ́. Olúwa. Báwọn àdúrà mi. Àmín. Tipa làṣẹ. Àmín. Lẹ́kọ̀ọ́ Jésù. Àmín. Mímọ́. Jésù Kristi. Mímọ́. Saint Michel. Mímọ́. Mawu ŋusẽkatãtɔ ƒe Kɔkɔe. Israelviwo ƒe Mawu. Kɔkɔe. Abraham, Jacob, Isaac ƒe Mawu. Kɔkɔe. Ɖeviwo le asiwò me. Mikpɔ mía ɖokui dzesi be nuwɔla menye. Amen. Aƒetɔ tsɔ ke mi. Amena. Akɔ mía ŋuti. Amen. Jesu ye. Kɔkɔe. Egbe be ŋkekea. Ɛ. Òwe tsã ŋkekea na cité de David. Amen. Le atakpa me be dua me. Ɛ. Le sada be dua me. Ɛ. Wobe ƒe sia ƒea. Ɛ. Ne wowɔ nu nyuie na dukɔa. Amen. Ne wowɔ nu nyuie na hameviwoa. Ame sia ame ɖo la da akpe. Amena. Epe detɔa 2025 a ye mi du nene va zã le fie. Awo Yesu ye. O yra mi. O na mi nu sia nu. Mi ge ɖe xexe sia me. Ke mi yia Satana dzi be la te ame sia ame gbɔ. Amen. Epe ame mi ma te ga do go le teƒe ya o. Wa ke ŋutɔ tsã kekea. Ɛ. O ga yɔ mi le dusi me. O ga yɔ mi le miɔ me. O yɔ mi le Togo be anyigba dzi. O yɔ mi le Benin be anyigba dzi. Amen. O yɔ mi le Ghana be anyigba dzi. Awo Jesu ye. Kɔkɔe. Basi basi ŋu nyame ɖe kpetɔ o. O. Dodo ke Satana doa Ɛ. be azã ya ma dze dzia. Ɛ. O do wo dɔla kɔkɔewo. Yewo gbã nene ba xɔwo na mi gudugudugudu. Amena. Nu ka dze be míawɔ maa? Elabe mi kpɔ eku o. O. Mi kpɔ dɔléle o. Mi le ƒonuƒonuƒo le ƒo o. Mi le zɔzɔlazɔ le zɔn. Hafi mia keke mi gava ƒoƒu le azã ya me. Mi gblɔ be bubu kafukafu dze na ŋkɔ le dziƒo ɖaa. Yayira kafukafu dze na ŋkɔ le dziƒo ɖaa. Gogo kafukafu dze na ŋkɔ le dziƒo ɖaa. Hallelujah. Mawu etɔ mi da akpe. Mi do akpe. Mawu evi mi da akpe. Mi do akpe. Gbɔgbɔ kɔkɔea mi do akpe. Mi do akpe. Jesu ye. Kɔkɔe. Atikusese ya ba zã. Ame sia ame ba. Miso dusu miso miɔ. Be miava wɔ yayra. Be miava da akpe. Ye ŋkɔ yi ne nyi miatɔ. To akpeɖoɖo ya. Dɔnɔ ɖe sia ɖe ke da afɔ le teƒe ya. Kaka miada akpe vɔa. Dɔnɔ si ɖe sia ɖe ne xaya. Dɔnɔ ɖe sia ɖe ne xaya. Ame ke le dze viwo. Nyɔnu gbɔ dzi gbeɖegbeɖe ya. Kaka akpeɖoɖo ya ne vɔ le cité David le atakpa me be anyigba dzia. Dɔla ko dɔn va woa. Ne na le ame sia ame ne le vi ɖe alɔ me. Ne na evi efunɔwo ne dzi ŋutifafa. Ne na awo Jesu ye. Ame ɖewo edɔ le zɔ na wo. To akpeɖoɖo ya mea. Edɔ ne zɔ na ame sia ame. Ame si ke ƒle anyigba kpɔa. Le Yesu va tse kpakpa mea. To azã ya mea. Ne ƒle anyigba. Ame si ke ŋutu xɔ kpɔa. Ye wòayra ame sia ame ɖe tu. Jehova ye. Jehova ye. Vevetoa, afi ke lɔlɔ lea, kunɔ ye yayra wò dzina. Ayi siwoa, ne wokpɔna gbedɔawo tenɛ. Gakea ne woŋutɔ bɔa, wosɔna vivi vana. Jesu ye. Vivi ke na Yesu ya ne ne ge ɖe mia me. Vivia ne ge ɖe mia me. Ye mia keke lɔlɔ ne nɔ mia me. Ne mi kpɔ mia nɔnɔa, mia lé nɔnɔ me atu. Yayra ne mia tɔ ɖaa. Aƒetɔ Yesu Kristo be ŋkɔ me. Amen, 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 Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Nous sommes sur la paroisse Cité de David d'Atapame Sada. Ẹ jẹ́ ká fọpẹ́ fún bàbá. Jèhófà Olódùmarè. Ẹlẹ́dàá ọ̀run ayé. Ó dá wa sí di òní. Òun ló dá ọ̀run méje. Àti ilẹ̀ méje pẹ̀lú. Ọ̀run àti òṣùpá. Ìdàmọ́lẹ̀ yí wa ká. Òun fi ó jẹ́ fún gbogbo ẹ̀dá. Ẹyẹ wo tó fò kọjá? Ìgbókì tí kò kórè. Àti ẹranko ìgbè. Vous êtes les bienvenus sur la paroisse Cité de David à Atakpamé, Sada, en plein culte d'action de grâce. Dieu vous bénisse. Nous sommes au moment d'adoration. Bá wa yin Olúwa. Ológo tí kò ní pẹ̀kun. Renfort de Monsieur Noumoulé Kodjo. Noumoulé Koudjo. Ọba Olúṣẹ́gun wa. Alléluia. Chargé est présent ici. Jèhófà mímọ́ mímọ́. Ojú rere rẹ̀ wò wá. Ó sì máa ṣamọ̀nà wa. Inú ìjọ mímọ́ yìí. Ce matin, on ne reçoit pas, nous ne recevons que dans les émissions en studio. C'est le direct de culte sur la paroisse Cité de David à Atakpamé. Ìgbàlà rẹ̀ kárí wa. Ọlẹ́kò nínú ẹ̀ṣẹ̀. Nítorí ìṣù ẹ̀jẹ̀ rẹ̀. Iṣẹ́ mímọ́ balógun wa. Olùgbàjà wẹ̀ ní mímọ́. Gbé ìdá rẹ̀ sókè fún wa. Láti ṣẹ́gun ẹ̀mí èṣù. Alors. Oh. Ògo ni fún ọmọ rẹ̀. Ògo ni fún ẹ̀mí mímọ́. Metalọ́gán ayérayé. Àmín. Alléluia. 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 Ekwese na bi mia lɔnɔ kɛ lɔnɔ fɛ emi ɔda ye alatutu ɔda ye oɖɔ fɛ tɔda ye kusɛ tɔda ye kó ala gbogbo wa. Agbori yi wa ɛsɛ ɔdɔ toni nnɔwe ŋdɔda lɛ ewɛ medzi lélogbawo ti lɛsɛ mɛdogun kankan ti lɛsɛ mɛfa lélogbawo agbɔn ti gbe le de français. Bonjour, chers frères et sœurs en Christ. Que la paix, l'amour, la miséricorde de notre Seigneur Jésus-Christ nous soit accordée. Nous avons notre première lecture tirée dans le livre de Genèse. Genèse en son chapitre 37, versets 16 à 36. Suivons la lecture attentivement. Il est écrit: Joseph répondit: Je cherche mes frères. Dis-moi, je t'en prie, où ils font paître les troupeaux. Et l'homme dit: Ils sont partis d'ici, car je les ai entendus dire: Allons à Dothan. Joseph alla après ses frères et il les trouva à Dothan. Il les vit de loin et avant qu'ils soient près d'eux, ils complotèrent de le faire mourir. Ils se dirent l'un à l'autre: Voici le faiseur des songes qui arrive. Venez maintenant, tuons-le et jetons-le dans une des citernes. Nous dirons qu'une bête féroce l'a dévoré et nous verrons ce que deviendront ses songes. Ruben entendit cela et il les délivra de leurs mains. Il dit: Ne lui ôtons pas la vie. Ruben leur dit: Ne répandez point de sang. Jetez-le dans cette citerne qui est au désert et ne mettez pas la main sur lui. Il avait dessein de les délivrer de leurs mains pour le faire retourner vers son père. Lorsque Joseph fut arrivé auprès de ses frères, il les dépouillait de ses tuniques, de la tunique de plusieurs couleurs qu'il avait sur lui. Il le priait et le jetait dans la citerne. Cette citerne était vide, il n'y avait point d'eau. Il s'assit ensuite pour manger, ayant levé les yeux, Ils virent une caravane d'Ismaélites venant de Calade. Leurs chameaux étaient chargés d'aromates, de baumes et de myrrhe qu'ils transportaient en Égypte. Alors Judas dit à ses frères: Que gagnerons-nous à tuer notre frère et à cacher son sang? Venez, vendons-le aux Ismaélites et ne mettons pas la main sur lui, car il est notre frère, notre chair, et ses frères l'écoutèrent. Au passage des marchands madianites, ils tirent et firent remonter Joseph hors de la citerne, et ils le vendirent pour 20 sicles d'argent aux Ismaélites qui l'amenèrent en Égypte. Ruben revint à la citerne et voici, Joseph n'était plus dans la citerne. Il déchira ses vêtements, retourna vers ses frères et dit: L'enfant n'y est plus, et moi, où irai-je? Il prit alors la tunique de Joseph et, ayant tué un bouc, il plongeait la tunique dans le sang. Il envoyait à leur père la tunique de plusieurs couleurs en lui faisant dire: Voici ce que nous avons trouvé. Reconnais si c'est la tunique de ton fils ou non. Jacob reconnaît et dit: C'est la tunique de mon fils. Une bête féroce l'a dévorée. Joseph a été mis en pièces. Et il déchira ses vêtements, il mit un sac sur ses reins et il porta longtemps le deuil de son fils. Tous ses fils et toutes ses filles vinrent pour le consoler, mais il ne voulut recevoir aucune consolation. Il disait: C'est en pleurant que je descendrai vers mon fils au séjour des morts. Et il pleurait son fils. Dernier verset 36. Les Madianites le vendirent en Égypte à Potiphar, officier de Pharaon, chef des gardes. Amen. Míakpɔ mawunyawɔkeli Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ eta 36 tso xexlẽme 9 va na 39lia dzi. Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ eta 36 xexlẽme 9 va na 39lia dzi. Tanya Yosef ƒe drɔ̃ewo. Tanya sɔe woƒle Yosef yi ɖe Egipte edzi yiyi. Edo ŋu bena nɔvinyewo dim miele mele. Meɖe kuku gblɔ afi si wole woƒe lãhawo nyim le la nam. Ŋutsua la gblɔ bena mese Mose wogblɔ bena mina míaʋu le afi sia ayi Dotan. Tete Yosef di nɔviawo eye wòva tu wo le Dotan. Ke esi wokpɔe le adzɔge eye wòkpɔ mekpɔ ɖo wo gbɔ haɖe o la, wode adaŋu le enu be yewoawui le aye me. Eye wogblɔ na wo nɔewo bena mikpɔ drɔ̃ekula enye keme gbɔna ɖa. Mina míawui eye míatsɔe aƒu gbe ɖe do aɖe me eye míagblɔ bena lã wɔadã ɖe ʋu wui. Ekema míakpɔ nu si eƒe drɔ̃e la ava zu. Esi Ruben se la, exɔ nya ɖe enu gblɔ bena. Gbeɖe, migana míawui o. Tete Ruben gblɔ na wo bena, Migakɔ ʋu ɖeke ɖi o, ke boŋ mitsɔe ɖo do kema si ŋu, elabena ele didim be yeaxɔe le wo si, eye yeaɖoe ɖe fofoa. Esi Yosef va nɔviawo gbɔ la, wode wode awu eƒe awu le eŋu, eye wowu eye wowu awulaya si wòde wòdo, eye wolée tsɔ ʋu ƒu gbe ɖe do la me. Ke doa le ƒuƒlu, eye tsi aɖeke mele eme o. Emegbe wobɔbɔ nɔ anyi be yewoaɖu nu, kasia wokpɔ Ismael si kawo tso Gadar gbɔna heyina ɖe Egipte, eye woƒe kposɔwo tsɔ aŋe lifi kple kotobloko. Tete Yuda gblɔ na nɔviawo bena, Medi, midi ka wònye ne na mi ne miaƒli mía nɔvi wu. Mina míatsɔe adzra na Ismaeltɔwo, ke mi migade asi eŋu o, elabena mia nɔvi kpamkpam wònye. Eye nɔviwo lɔ̃ ɖe edzi. Ke Midian Sitsalawo va do wo ŋuti yi, eye wodee Yosef le do la me hetsɔe dzra na Ismaeltɔwo. Ismaeltɔwo klosalo 20, eye wokplɔ Yosef yi Egipte. Esi Ruben gatrɔ va doa to la, megakpɔ Yosef le do la me o. Tete wòdze eƒe awu, eye esi wògatrɔ va nɔviawo gbɔ la, egblɔ bena, David, migali o, bena, David megali o, azɔ afi ka nye la mayi? Emegbe la, wowu gbɔ̃tsua ɖe, eye wòtsɔ Yosef ƒe awu la ɖe nyɔ ɖe ʋua me, eye wòtsɔe awu ʋlaya la do ɖe wo fofo gblɔ bena, Nu si míefɔ le ŋku lé ŋku ɖe eŋu nyuie be viwò ƒe awu loo alo menye eya o. Esi wòde ŋku ɖee nyuie la, edo ɣli bena, Vinye ƒe awu enye esia! Lã wɔadã ɖe ʋuʋui loo! Eʋuʋui Yosef vavã. Tete Yakob ɖe eƒe awu, sa papahũ ɖe ali, eye wòfa konyi na via ŋkeke geɖewo. Eye via ŋutsuwo kple via nyɔnuwo katã fa akɔ nɛ ʋuu ɖokuii. Ke egblɔ bena, Matsɔ konyifafa ayi vinye gbɔe le tsiẽƒe boŋ. Ale fofoawo fa nɛ ŋkeke. Ke Midiatɔwo ɖadzra ɖe Egipte na Potifar, Farao ƒe aƒedzikpɔla kple eŋutimewo ƒe amegã. Amen. Bonjour, chers frères et sœurs en Christ, que la paix de Dieu soit avec nous tous. Nous allons suivre notre deuxième lecture de ce matinée, Dieu dans le livre de Matthieu. Matthieu, chapitre 10, de 32 à 40. Suivons le contenu en langue française. C'est pourquoi quiconque me confessera devant les hommes, je le confesserai aussi devant mon Père qui est dans les cieux. Mais quiconque me raillera devant les hommes, je le raillerai aussi devant mon Père qui est dans les cieux. Ne croyez pas que je vois venir apporter la paix sur la terre. Je ne suis pas venu apporter la paix, mais l'épée. Car je suis venu mettre la division entre les hommes et son père, entre la fille et sa mère, entre les belles-filles et sa belle-mère. Et l'homme aura pour ennemi les gens de sa maison. Celui qui aime son père ou sa mère plus que moi n'est pas digne de moi. Et celui qui aime son fils ou sa fille plus que moi n'est pas digne de moi. Celui qui ne prend pas sa croix et ne me suit pas n'est pas digne de moi. Celui qui conservera sa vie la perdra, et celui qui perdra sa vie à cause de moi la retrouvera. Dernier verset. Celui qui vous reçoit me reçoit, et celui qui me reçoit reçoit. Celui qui m'a envoyé. Voilà la fin de notre deuxième lecture en langue française. Míase míabe nuxexlẽa le Mateo ƒe agbalẽ eta amewo kpukpui 32 le vegbe me. Azɔ ame sia ame si aʋu menye le amewo ƒe ŋkume la, nye hã maʋu eya me le Fofonye si le dziƒo la ƒe ŋkume. Ke ame si ke la gbe nu le gbɔnye le amewo ƒe ŋkume la, nye hã magbe nu le eyama gbɔ le Fofonye si le dziƒo la ƒe ŋkume. Migabu hã bena meva tomefafa na ge le anyigba dzi o. Nye meva tomefafa na ge o, negbe yi boŋ. Elabena meva ame kple fofoa, vinyɔnuvi kple dada, vi ŋutsuvi srɔ̃ kple lɔ̃xoa dome ma ge. Eye ame ƒe ketɔwo anye ye ŋutɔ ƒometɔwo. Ame si ke lɔ̃a fofoa alo dada wum la, eya medzem o. Eye ame si ke metsɔ eƒe atitsoga ɖo eɖokui dzi dze yonyeme o la, eya medzem o. Ame si ke ɖe eƒe agbe la, eya labui. Eye ame si ke bu eƒe agbe le tanye la, eya lakpɔe. Kpukpui mamlɛawo. Ame si ke xɔa mi la, nye ye wòxɔ. Eye ame si ke xɔam la, exɔ ame si dɔm ɖa. Afi ya ye míabe nuxexlẽ evelia se. Mina míakafu Mawu. Bye. encore de demandes, je vous bloque. Je dis on ne reçoit pas aujourd'hui. Si vous lancez encore des demandes, je vous bloque. Alléluia. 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 Mawu ƒe ŋutifafa nenɔ kple mia katã. Mida akpe na Mawu gã elabe ekplɔ nyigba kple wò va teƒe sia. Be míava nɔ zi me na ha sia na eƒe akpedamisa ɖuɖu. Eye mígale akpe dam na Yehowa ɖe ale si ke ekplɔ míaƒe ŋkɔnɔtɔwo, ekplɔ míaƒe mamawo le teƒe vovovowo be míava ɖu azã sia kple míaƒe Cité de David. Mawu nekpe ɖe ame sia ame ŋuti. Mawu neve ame sia ame nu be toto si ke míewɔa toto sia negba yi gbalo me o. Nena bena míaƒe kɔnɔtɔ be vava nena be yayra negba wo kɔ ɖe mía katã mía dzi. Mawu neve ame sia ame nu. Eŋuti ta kple bubu gã aɖea, mía katã míatsi te míaƒe afɔ ame eve dzi eye míake sept fois Alléluia asɔ ta kpe na Tɔhonɔ. Alléluia. Mawu nenɔ kple mía katã. Azɔ míase ale si ke miaƒe ɖoɖowo yi ɖo. Gbã míkpɔ míaƒe ŋkɔnɔtɔ Alagba Justin eye si zo na mí. Eye ame si ke le kplɔ mí nye míaƒe ŋkɔnɔtɔ Sibire Evangeliste Woli Samani Simon Pierre si nye Chargé Agɔsa Saint Elia eye le kplɔ mí. Emegbea míxɔ ame ame etɔ̃ ƒe kpefã. Kpefã gbãtɔa míxɔ tso míaƒe Superieur Evangeliste Agboyiye Moïse si nye Chargé d'Acha Centre eye ke ganye Chef Région Ogu Est Mono. Eye gbedoɖa velia míxɔe tso nyɔnu ƒe akpa dzi. Ɖe na Mama Philomène si tso Paroisse Iwosan Ok Adɔgbenu. Eye gbedoɖa etɔ̃lia, míeyɔ tso míaƒe Vénérable Suprême Évangéliste Fatsede Gilbert si nye chef religion eye ke ganye chargé Mont Sinaï. Amen. Le nuxexlẽ kpa dzi, nuxexlẽ gbãtɔ woɖe tso Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ me, ta 36. Kpukpui 80 va se ɖe 38 la dzi. Le yevogbe mea, míkpɔ mía nɔvi Ɖewotɔ Emmanuel si tso Paroisse Iwosan Kiatɔgbenu eye xlẽ agbalẽ na mí. Eye le vegbe mea, míkpɔ míaƒe Vénérable Suprême Évangéliste Numule René si nye chargé Gobe eye ke ganye chef région Ogu Wawa. Agbalẽ velia, woɖe tso Mateo ƒe agbalẽ me. Mateo ƒe agbalẽ me ta 40, kpukpui 32 va se ɖe 40lia dzi. Le français gbe mea, míkpɔ mía nɔvi Rita Ayena Jean etso Paroisse Saint Michel Archange Anie eye xlẽ agbalẽ na mí. Eye agbalẽa kea woxlẽ na mí tso le vegbe me. Eye míaƒe ŋkɔnɔtɔ Seigneur Rita Moïse si nye président paroissial Saint David eye xlẽ agbalẽ na mí. Eye ame si ke ɖe gbeƒã na mi si ke le ŋkɔ na mia ye nye secrétaire particulier chef Joseph Dewotɔ Paul. Hafi míayi gbɔgbɔmenuɖuɖu ŋutia alo míaxɔ gbɔgbɔmenuɖuɖua, mía ana anthem kɔyaviwo miti 3 ƒe ne woasɔ dzra míaƒe dziwo ɖo na Mawunya. Eye koraviwo si ke woana mí anthem anyi Chorale Saint David, Chorale Mont Sinaï anyi, Chorale Saint Michel Archange anyi, Chorale Iwosan Kiadɔgbenu, Chorale Saint Raphaël. Woawoe la ana mí anthem de 3 minutes hafi Mawunya ava. Eye míaƒe animateur ame si ke akplɔ wo le wɔnawo mea, míaƒe animateur Vénérable Seigneur Évangéliste Ayele Eric si nye président paroissial Mont Sinaï anyi. Mawunya míaxɔ tso míaƒe pasteur Papa Ayebi Isaka gbɔ eye míaƒe supérieur évangéliste Papa Robert si nye chef religion ado gbe ɖa ɖo Mawunya dzi na mí. Le egadzɔkpa dzi, míakpɔ nusuwo nusua mía aɖe kuku na Paroisse Agɔsa be nana mí nusu 2. Eye le nyɔnukpa dzia míakpɔ Paroisse Saint Raphaël hã eya na mí nyɔnu 2. Ne míawɔ egadzɔdzɔ be kɔnuwo. Eye ame sia do gbe ɖa ɖo gadzɔ na míakpɔ míaƒe supérieur si le Évangéliste Papa Dominique si nye kplɔla na ha Zerimoyama le Dzampasu eya do gbe ɖa ɖo gadzɔ na mí. Emegbea Saint Michel, pardon, Saint Michel de Djangbasso eye la do gbe ɖa ɖo egadzi na mí. Emegbea mía asa atikutsɛtsɛwo eye le atikutsɛtsɛ megbea míawɔ alaga eye le alaga megbea nu si ke woe le míaƒe axadame nu si ke nu mía katã préparé da ɖi ha préparé da ɖi be woasa ebe kɔnua wa adze egɔme nenema. Akpedodo egbe si ke nye míaƒe paroisse ƒe azãɖuɖua Paroisse Davida ele ɖo egbe 40 sɔŋ eye eɖo tamesusu nyuie bena la da akpe na Mawu ɖe ale si ke Mawu kpe ɖe edzi kaka tso ƒe gbãtɔ kaka va se ɖe ewolia dzia Mawu wɔ nukunu nɛ, Mawu tu si nɛ, Mawu ve nu, Mawu yrae le wɔna vovovowo me eye ŋuti ta paroisse be yeada akpe na Yehowa eye ŋuti ta egbea míele ɖu akpedamisa. Mawu nekpe ɖo eha katã dzi be míaƒe vava sia nene mí yayra ƒe vava mí na míanɔ Yehowa ƒe asi me. Yehowa ƒe kpɔkplɔ te ya enyo be míava nɔ teƒe bu. Mawu nekpe ɖo ame sia ame ŋuti. Hafi míawu sisia nua, míaxɔ gbeƒã tso míaƒe doyenne mama Bouekare Elise si tso Paroisse Gobe si ke le Wawa me eye la do gbe ɖa na mí hafi míawu tsɔtsia nu. Yayra míaxɔ tso míaƒe pasteur Papa Ayebi Isaka gbɔ eye la na mí yayra. Azɔ míaƒe ŋkɔnɔtɔ bubutɔ míaƒe chef diocèse et suprême évangéliste Woli Nyanu Théodore ele do akpe gã aɖe na pastor kple eƒe akametsiwo kple papa kple mamawo si ke woɖe asi woƒe aƒedowo, si ke woɖe asi woƒe dɔwo. Be woava nɔ zi bena azã sia. Dzidzɔ gã ɖe nyi ɖe be yeato nene be mɔa dzi be yeata kpe na hamea katã ɖe ale si ke ha ele zi me nɛ le wɔna vovovowo me ele kpe ɖe ŋuti le wɔna vovovowo mea ele kɔ agbe le do akpe na ŋkɔnɔtɔwo kple mamawo be woawoe sɔ loo be woawoe sɔ loo be woawoe sɔ loo be Mawu ne yra mi loo be miabe vava sia la nenye vava ɖagbe miabe vava sia la nena be ɖekawɔwɔ si ke mi le ɖe gbeƒã gaƒo sia be ɖekawɔwɔ sia nena bena dzidzɔ mavɔ ne su ame sia ame si elabe ɖekawɔwɔa ela na bena mía katã míatu ha ɖo ɖekawɔwɔ sia la na bena enu si ke mi le dzia míate ake ɖe edzi eye ele to mɔ sia dzi gale ta kpe na hame katã Mawu ne kpe ɖe ame sia ame ŋuti be Mawu ne ve ame sia ame nu be eya egba le teƒe sia míla nɔ do gbe ɖo ame sia ame ta míla nɔ do gbe ɖe ha katã be lɔlɔ vavã lɔlɔ vavã si ke Yesu Kristo ɖo na mía nena bena lɔlɔ vavã ne gbawo kɔ ɖe ame sia ame ŋuti Mawu ne kpe ɖe ame sia ame ŋuti to Kristo míaƒe Aƒetɔ la me. Hey, hallelujah. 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 Keya le mi kura tie gbele yi miatoa. Keya le mi kura tie gbele yi miatoa lo miatɔ le ju tɔ yɛ. Hallelujah. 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 Ọmọ ọmọ nana mi bẹ le jọjú mẹ le miabe ha mọ nda yia. Ewu nana mi wà nọ. Ame tɔ alo. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.